lama bondo khlaiwi, strike khlaiwi, dhormoghot khlaiwi, abo osomorthoni somadhan wngya. Kaisa delegate, BJP tei IPFT ni kaisa delegate chini Chief Minister malaikha. Chief Minister malai phuru to oro chwng je kaisa latest development saima ma hwnkhe chini sorkar BJP tei IPFT haste sorkar jothesto chesta khai tongo o problem no solve khainani bagwi. Tei chini Chief Minister already letter correspondence khaijak je bahai khe problem no solve khaiman hinwi. Tei ani logi tongo chini Janjati Morcha ni State President tei former MLA Kaka Porimol, bo tei bistarit bhabe sanai norokno. Chwng tini sanja jorao oro chini former Deputy CM ni sorkari nok, nokho BJP tai IPFT ni combined meeting achuklaikha, achuklaiwi chwng abo hai kok salaikha je phainai je 12 tarik Tripura Mothani Student Organization borok kaisa bondh, onirdistokalni bagwi bondh je borok call khlaimani. Ei bisoi twi chwng iro achugwi kok salaikha, salaimani pore abono teibo kaham khlai chwng o information nanani bagwi chwng chini Honorable CM ni appointment nawi chwng bo bai malai phaikha tabuk. Malaiwi bo bai kok salaimani pore chwng sai mankha. Chini Honorable CM ei bisoi twiwi, je bisoi twiwi tini Tripura Mothani Student Organization bondh dagormani. Abo twiwi, aboni bepar twiwi chini CM onek swkangno chairman to the CBSE board letter correspondence khlaikha, jate kono student ni kono khoti wngya. Hingke abo hai jekhane uddog nai tongnai jaga. Tini je political issue kairingwi borok onirdistokalni bagwi train ebong lama borok bondh khlainani hwnmani. Abo chwng mani maya. Abono twiwi chwng chini apotti tongo. Borok abo cherairokni, student rokni bobishyotno twiwi borok thwngmani kok. Ang borokno sanai, borokno koinai, jate borok abo hai politics ta khlai tong, cherairokni bobishyot jate nosto ta khlai tong. Na, TBSE, CBSE, Roman script wngnani wngya abo hai kuno kichu ya. Jodi wngnani hwnkhe wngnai, kintu abo alochonani madhyome wngna nangnai. Lama bondo khlaiwi, strike khlaiwi, dhormoghot khlaiwi, abo somosani somadhan wngya. Roman script wngthong, Bangla script wngthong, jeta wngmani alochonani madhyome abo